Ipi thilha hinglha ham ole sehem ham, mihem mukha lou melso kidang le tijat umtah in Sector 42 a koima cheng theilou, vah jong vah theilou a alha ahi. Chule hiche sahem hi ipi dinga gamnga a pang ham, tunia isei diu chu ahile Captain movie ahin, hiche movie hi horror thriller movie minthang loi ahi. Bem TV video hin thusim ngai jouse le family hon abonchauvin chibai kahin bol e. Thusim kipatna hin Sector 42 highway muna army escort ijat ham ahung kitol un, hinlah gamlah aphah phat un meithal git achoh jengin ahi. Hiche toh lhon chun kal le mao git akithong tai. Army ho sese chu full squad in athi uvin, atounau jeep jong chu athop jengin ahi. Scene chom ahung kihongin, hiche scene a chun Captain Vetri akimun, operation khat a team toh kithoin kidnap kibol nunao chapang ho chu galguh bol ho khut a konin agahuhdoh un ahi. Mission khat accomplish ahi jouvin, adang khat amu kit in ahi. Major nu in Sector 42 chungchang chu ijakai aseipeh in, hiche hi India gamsunga um ahijeh in eiho mopohna ahin, hiche Sector 42 ahin cheuvin lang boina nagasuhchet diu ahi. Chule British khanglai a kona hilai a hi factory khat ana umin, koima acheng pon, tuchan a hi koima umlou ahi. Ahivanga ipi ham boina chu ole gamsa ham sahem ham ole mihem ham boina sem chu nan kholdoh diu ahi, tin Captain Vetri le a team ho chu asol tauve. Hichun officer khat in achenau mun a chun hiche thilsoh chungchang a hin military officer khat in jong aloi ho sese akap leh in ama jong akithat ahi. Report na akimun, hiche hi adih chetna ahin, report hi alhem ahipoi atipeh tai. Chule, chingthei tah a nache diu ahi, ajeh chu ipi ti ham ken jong kahet lou, kasei thei lou ahi ati. Vetri le a team jong chu Sector 42 a alut tauvin, amaho jong chuti mama chu atoh uvin ahi. Amasa hin athimil uvin, Vetri ahung khah le aloi ho lah a Karthik aum tapon, ahol a ache tai. Karthik chun Vetri khut meithal a ahin kap in, chujouvin ama le ama akikap tan ahi. Amun a athi den tai. Vetri jong athimil kit tan, ahung khah le hospital a ana um tan. Adam kang jouvin nakisuhkhah nahi, kum khat beh na natoh lou dinga pha ahi, ahilou ahile ajotin achatmo a naum ding ahi, tin doctor pun aseipeh in. Chule morphine chang naneh jing ding ahi, tin morphine chang ape tai. Abana General pu koma aum tan. General pu in Karthik in eilhep lhah uva army man ho atha ahin, hichunga hi army man banga thilou ding, medal jong amu lou ding, chule uniform jong kilahpeh ding atin. Karthik in ahipoi, hiche operation hi ken jong danglam kasah in, chule operation a boina hi amaho ken kipoh nange atin. General pu jong alunghangin, ahivangin Vetri chun ka team member ho lah a koima hitobang bol thei aumpon, boina chule thil gimnei tah a um ahi ati vangin, kilungnopmo tah in akikhen cheh un ahi. Chule hiche thu hi akicheh tokah seh a pension jong a inkote in jong amu lou diu ahi. Vetri in ima khat ihai jong um ding ahi, hoitah in gel ute, atin aloi ho chu ahilchah tan ahi. Karthik thilong lhahna chun Vetri jong aumin alunggel a, akithana masanga sorry ti ngai, nei ngaidam in ati jong alung op kai lheh in ahi. Vetri jong instructor a akoi un ahi. Vetri jong a senior ho chule Major nu koma chun, nei transfer un, kei teacher kahipon, fighter kahi. Operation bulhing lou chu suhbulhing ding akithumin ahi. Major nu in, kum khat dinga na natoh lou ding ahi kiti chu nahaimil hitam? Chanu khat kanei in, ama hi doctor ahin, nakimutopi ngai ahi, atin akihoupi tai. Vetri toh Major nu chanu chu akimuto masat hon pen a chun akihou man hon pon. Ahinlah phat ahung che sao jep jep in ahile, ahung kihou hon in akingai pai hon tai. Hiche nungah nu min hi Kavya ahi. Ama jong chaga ahi. Hichun scene chom akimu in, Kirti kiti numei entrepreneur khat aumin, Minister pu toh kimu din ache in ahi. Minister office a akihou nauva chun Minister pun project lentah mantam tah ahin, nang khut a kipeh a hiche Minotaur jong ima nalo jou lou ham atipeh in. Kirti in Minotaur hi mo ganhing ahipon, sahem ahin, military ho khut a pelut ute atin ahile, Minister pun jong no fly zone ahi, iti military hung ding ham, Air Force dinga jong restrict hi chule em atipeh in. Kirti in, ken kahethem nai, military pui ding noi langa kona lut ding ahi e, atipeh tai. Minister pu in jong, ni ve i lolhin lou u ahitan, tu hi last chance ahitai, ati. Kirti jong chu Vetri kimupi dingin ache kit tan. Kirti in, nang le na team ka ngaicha ve, ka research u neocha dingin, aga ti ahile, Vetri in, sorry, nei ngaidam uvin, hithei ponge ahin ti pai tan ahi. Kirti in, amun kisei nailou a nada chu atin, hiche hi Sector 42 ahin, hiche a hi research sanga mission joh a kinei thupi ahi atile, Vetri in, permission kamu diu katahsan poi atin, hinlah Kirti in permission letter jong ahin choipeh in akitep doh tan ahi. Hichun mission dingin akigong un, Vikram kiti khat jong aumin, ama hi hiche mission a hi company toh kitho a funding mopo ahi. Akigo un alengdoh tauve. Kirti lamkaina in lab thupi tah khat a alhung un ahi. Lab sunga chun bioradial signal kamu uvin, hiche hi ganhing jat khat ahi, ahivangin athu hi koiman kahechen thei pouvin. Hinlah jou ahilou hel ahin, hiche ganhing hi aum ahi, tia chu asei ahile, Vetri in ahile hitobang chu alien ham, keihon thermal sensor a imacha kamu pouvin atin ahi. Kirti in, hiche hi cold blood species, ganhing mihem thisan banga athisan salou ho ahi. Keihon thermal sensor hi asat langpa a velou a, avot langpa a kavet leu kamu u ahi. Hiche sahem hi Minotaur tia kamin vo u ahi. Akama kona hu alhadoh ahin, hiche hu a kona hi mi thimil ji chutengle, ahung khah tengle, alhoh jong akale lang beh a um ji ahi ati. Hichun Vetri le a team ho jong akigo kit tauvin, che ding ahi tauve. Jingkah a chun Kirti in dart nga toh asunga poison ajat chom cheh ahin choiyin, Minotaur hi alhahsamna ihol diu ahin, hiche dart hi iman u angai ahi. Poison jouse hin lam chom cheh a na atoh ding ahin, ahin tongkha a athina penpen chu iman den diu ahi, tin apetai. Sector 42 a alut kit tauvin, thermal sensor a ahung kimu tan. Ahetnu toh kitoh in Minotaur in jong ahin del lut uvin, atophah chan chu ahaikhum le athimil jeng un ahi. Hinlah Vetri hi gangchel in ahung kingkhang kit in alunggel a, Minotaur in hu eilhakhum vanga itile kei eijo lou ham, atin Minotaur toh akidel khop set in, chomkhat jouvin bomb a Minotaur chu athat tai. Chomkhat jouvin adang ho jong chu ahung khangdoh uvin, ahung kikhom un, Captain, imacha kahethei tapouve. Hichan ihung lhun u chu kahe in ipi itiu ham, kahepoi, atiuvin alungdong lheh tauvin ahi. Kirti in jong, sample beh namu lou ham, tia adoh le Vetri in jong Minotaur atha chu avetsah in Kirti jong athanom val in, tua hi hiche hi research lab a ikipoh phei uva research ipat thei u ahitai, atin hiche Minotaur tahsa a kona chun maimom neocha khat avah mang tai. Maimom chun signal apeh le Minotaur tamtah ahung kikhom un, hinlah ahin del lut pouve. Amaho jong gangchel in gari a ajamdoh tauvin, lab sunga Minotaur chu research dingin akipoh tauvin ahi. Alhun uva chun General pu ahung kit in, Vetri koma Minotaur in hu nalhakhum soh uva, nang iti nathimil lou ham, atile Vetri in kahepoi sir, ati ahile General pun jong kaginmona aum ahi e, atin. Hichun Kirti in jong Vetri blood sample lab test bol dingin asei tai. Lab test muna Kirti in Minotaur hi sahem kidang tah hi, eiho banga oxygen a hing ahin, ahivanga alhoh brain aumpon, kahethem poi, ati. Vetri in jong athi tahtah hinam, atile Kirti in jong henge, atile chomkhat jou chun Vetri in ahin donbut kit in, athi athi lou iti nahet ding ham, cold blooded sahem ahin, nang khol dan jong chu dihlou ding ahi, atin. Hichun atahsa chu scan abol uvin ahile, ahing nalai ahi. Akicha behseh un kot akhah kit tauve. Akihou pet uva chun maimom neocha Minotaur thi avahdoh chu ahetlou kah un Minotaur thilong a chun ahung lut in Minotaur ahung hing kit tai. Aumdan hi atahsa khu achom hitale, alhoh aholmo u chu maimom neocha hi Minotaur dinga alhoh hidan hi. Alhoh chu ahung valut phat na ahung hingdoh kit ahi. Chuin alarm ahung ging tan, maimom neocha chu mihem tahsa sunga alut jongle mihem jong adei bang banga amanchah theina lai ahi. Vetri team ho khat jong chu maimom chun asuboi in athichai deh chet uvin ahi. Minotaur jong ajamdoh tai. Ajamdoh nunga chun CCTV footage avet leu, maimom neocha mihem tahsa a alut dan jong chu amu uvin, Vetri in hiche footage a kona hi proof ibol uva, Kartik jong chu mona bei ahi e tia iphotchet thei u ahi, ati. Vetri team hon bomb asem pet uvin Kirti le Vikram chu toilet a kona thakhat in ahung doh lhonin army ho chun amu uvin, army ho khat pa chun Vikram jong hi ji nei ahi vanga in chom changal me atui e ti hi tep ji ahi, aga ti ahile Vetri in ahin phoh in, na natoh chu hoitah in tongin atipeh tai. Meeting abolnauva asei dan uva Minotaur chu jat chu aum le alengpau um ding ahi. Hichu kithat le thigam talou diu ham atile Kirti in henge, himai thei ahi. Ahivanga receiver ijat ham hi gamla a ikoi den lou leu kihethei ponte atipeh tai. Hichun akihouna bang uva chun tank khat na gamla langa chun akitol lut kit tauvin, receiver aga koi tauvin, Minotaur toh akidel kit uvin, hinlah tuchung hi vangphat umtah in mask akibu to jeh u chun Minotaur in hu alha khum jongle koima atohkhah theilou ahitai. Receiver jouse asemtoh phat un signal aveuvin ahile, dil lentah lailung konin signal lentah amu uvin, atetoh leu Minotaur ho sanga hi vel 50 chana len ding ahi e tin ahetauvin ahi. Hiche hin alengpa umna ahetauve. Hinlah chomkhat jouvin ima gin ajauvin abon uvin athimil kit tauvin ahi. Chomkhat jouva ahung khahdoh kit uva ahile Vetri hi ana khang masa kit in ahi. Kirti in jong Minotaur namu em atile Vetri in kamu poi atipeh in ahi. Chule pung thum jen thimil uva hin athimil sung uva thilsoh ho sese hi Vetri in bou ahet ahi. Vetri jong alungnom behseh tapon Kirti koma Vikram jong chun Vetri hi transfer jengin boina suhthip ahipon, eiho kah a boina sembe di joh ahi atile Kirti vang anompoi. Vetri hi kanatoh jangkhaina dia kaman bou ahi e tin Vikram koma aseitai. General pu koma tank sunga eitohkhah lou vang uvin kathimil jeng uvin ahi. Mask kaman vangun General pu jong ahung lungnom mo thimin katahsan poi. Chule tua kona hi nachena chan uva camera kisuto a live feed kive jing ding ahi e atipeh tan ahi. Kirti in Vetri koma natahsa a morphine aum jeh in Minotaur in hu nalha khum jongle ajo ji lou ahi atipeh tai. Morphine hi doctor pan apeh aneh ji ahi. Chule ahin nunggel kit na hile Karthik jong chu morphine amang jin ahi. Hijeh a chu kei eikap lih louva kakhut akap thu ahin, ahivanga ama kithat thotho ahi atitai. Chujouvin tank a chun acheuvin camera asuto tauvin, ahivangin Vetri teammate khat pa hin access point chom akisem be in, adeidei phat leu camera chu off abol thei diuvin akisemto tauvin ahi. Vetri in aloiho sese cabin a akihoupi tan, tank sunga athimil uva chu ipi thilsoh ham atoh ho sese chu hoitah in aseipeh tan ahi. Flashback achen King Minotaur chu, Minotaur leng chu agamu tauvin ajouvin, Vetri in jong factory lui chu avetpi in, thilong jong amu uvin, hiche sunga hi Vetri in Kirti Lab logo kibehna helicopter khat amu in, Kirti chu Vetri in meithal a adoi in, hilai a hi army permission bei a iti nangho helicopter um ham, atile Kirti in government toh businessman ho kitho a hiche factory hi man jom ding, natoh jom ding akiti ahin, China a kona minerals jong akila jing ahin, tuchan a hi akitoh jom lou jeh a le business hi akiloss a kiloss hi atipeh tai. Hinlah Environment Board of India in permission eipeh lou diu ahi. Hiche project hi crore 5000 man ahin, team jong kasol un, koima hung kile ji pouve ati. Minotaur ahung lut kit tan, hiche a hi team ho jouse chu hu alha khum a, athimil uva hin, Vetri in abon uva tank sunga ale apohlut ahi. Hithu hi ajah phat un alungdong jep jeng tauvin ahi. Ajingkah a Vetri le a team ho chu akitoldoh tauvin, Kirti vang lep ma adalha tauve. Gamla a achenauva Minotaur lengpa that dia kigo ahiuvin, General pu jong Vetri in file ijat ham apeh in, confidential file ahi jeh chun, General pu in guhthim a cabin chom a agahong in, pen drive khat amu in, hiche pen drive sunga chu video aum in, hiche video chu computer a asuhtoh a avet le Kirti factory kihon pat laiya natong ho video khat amu in ahi. Vetri jong Minotaur lengpa koma ache in alhun masangin athimil in ahi. Athodoh jouvin gamla Minotaur toh akidel in ama le aloi ho meithal a akap in camera off ahitan. General pu le Kirti in ima amu thei tapouve. Hiche hi Vetri plan ahi, camera jong hi ase banga abol mong ahi. Aloi ho jong chu akap ahilou dan ahi. Vetri in morphine chang aneh got le Minotaur lengpa chun ahin manin, twi noiya akailut in, Vetri in jong akitom in, bomb a tha ding atin ahivangin hahsa lheh in, abomb chu ahin khehsah in, sottah a kidel hon jouvin Minotaur lengpa chu akisuhthip nana in, akijo nana in ahi. Vetri jong twipam langa ahung doh in ahile, Minotaur ho sese jong chu twipam langa athi tauvin ahi. Hiche chunga hi themmo hi Kirti Factory jeh ahi. Kirti Factory hin twi nen chemical nen hinna dinga hahsa ho hi likonga alonlut sah ji ahin. Hiche jeh a hi Minotaur hin achi ahuhdohna dinga hiti tobanga hi mihem aumsah lou joh ahi. Minotaur lengpa hi hilouvin api ahi. Anu in achate avenbit joh ahi. Karthik inkote jong Karthik mona bei ahi e, ti akihilchet phat in a uniform le medal le pe in aumin, top 12 a salam abol uvin ahi. Vetri in adongmanu hi ahet lou vanga Karthik naonu ana hi. Amani in jong thusim khat kichai vangin thusim thah khat patna anei lhonin akicheng lhon tai. Hichan hin thusim akichai tai. Chule hiche movie a hi ikihil nom u chu ahile, mihem hihen sahem hijongle, koiman mona bei imacha lo ngaipoi. Khelna suhkhel um ahi. Ahilou ahile nalungtheng lou ahi. Paocham tuh in, mi lungthim theng chu gancha ganhing in jong angailu e kiti ahi. Na comments u ngeitah tah ho le na ngailut nau jeh in kakipana simjou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabonun mang.